Суьйре дика хуьлда шун, накъостий. Тахана со хьошалгӀахь ву нохчийн эпсар волчохь, нохчийн лакхара эпсар, полковник волчохь, Груднев Асланбек волчохь. Цхьацца болчеран хаттар хӀоттар ду, оьрсийн фамили хӀун ю, хӀунда ю нохчийн эпсар, нохчийн полковник, оьрсийн фамили хӀунда ю аьлла. И хаттар ас хьоьга доккху, Асланбек. Динахь, вайн массарна хаьа, 44-м году вай арадаьхна. Арадаьхначу хенахь, вай Казахстане доьлхучу хенахь, станция Арайча поезд сецначу хенахь, сан нана, шен санна, со жима вара, ваьхьаеснера хи эца. ДӀанехьа кран тӀе яханчохь, со лаьтташ вара, иштта поезд бола а белла. Салтеша кхоьссина, вагон чу кхоьссина, со виснера. Иштта детдоме кхаьчча, цигара ю-кх и фамили. Детдоме яьлла фамили ю-кх иза? Е. И цхьа агӀо ю-кх вай дохор, вай хитахь хилча бохаман тӀаьхье ю-кх иза. Е. Асланбек, хьо хьайн гергарчарех цхьаьнакхетар маца хилира? Ну, со цигахь волуш, сан ненан ваша тӀаьхьаваьлла. ХӀетахь юьртара араволуш йиш ма вацара, участковый справка, иштта лелаш лоьхучу хенахь, хала дела бац, ваша шо даьлча, цунна карийра со, детдомовец. Цо иштта хьавалийна, Казахстане даьккхина хан вай. Асланбек, хьо лётчик ву, полковник. Нохчийн лётчикаш, полковникаш дукха бац. Кхо-виъ ву суна ваша, царах лаьцна къамел а дина, фильмаш яьхна, передача йина. Муха нисделира хьо лётный училище вахар? Мичахь, муьлха училище яьккхира? Делахь, шелахь 11 класс чекхъяьккхича, иштта Волгоградехь хаъелла, высшее авиационное училище лётчиков имени Мясникова аьлла. Кача олуш яра-кх иза? Качинское высшее военное ордена Ленина краснознаменное училище лётчиков имени Мясниковой. Иштта цига вахана, вай кхузахь комиссия чекхволуш, оха шел баккхийш, негодный, негодный, 35 стаг вара чекхволуш, со цхьаъ чекхваьлла иштта вара дӀавахана. Цигахь иштта отбор чӀогӀа медицинский ма яра. Цигахь чекхваьлла, иштта поступить йина дийшира-кх ас самое Волгограде, хьалха ма Сталинград яра. Сталинград вара, саца. Хьан эпсар некъ дӀаболабалар мичахь хилира? Качинский училище чекхъяьккхинчул тӀаьхьа со был приказом командующего переведён в Ейское высшее авиационное училище. Цигахь на должность лётчик-инструктора. Лётчик-инструктор бохург хӀун ду, и Ӏамош профессию. Цигахь Батайске дӀакхаьччул тӀаьхьа, цигахь пхи шо яьккхина, иштта лётчик-инструктор, курсанташ Ӏамош. Виъ курсант хӀара шарахь лора. Виъ кечвай чекхваккхий, летаьча кема лело Ӏама а дой, иштта тӀаккха дӀабахийтора. Лейтенант погонаш цунна яллалц цхьа куьйга кӀелахь хилла уьш? Да. Лейтенант после училища ма Батайск. Цул тӀаьхьа пхи шо даьлча, Зеленоградехь полк яра образовался дополнительно. Цига вахийтира со, перевели на должность старшего лётчика. Цигахь иштта болх бина, тӀаккха по должности двигался, командир звена, замкомандир эскадрильи, командир эскадрильи. Самый молодой командир эскадрильи вара со, авиация СКО. ТӀаккха, цунна вецара эшшарахь суна орден долуш, Красное Знамя переходной луш. ТӀаккха на должность, хӀоттийра со начальником воздушно-огневой тактической подготовки полка. ТӀаккха, делахь, со кхузахь лелла вер вац, генерал хилчи, мила хилчи, сайн цӀа ца вахча, ца вогӀу со, винче, нохчийн къам долче, аса рапорт яздина. И хьан ца ваьлча, цхьа шо ах шо делира. В конце концов, иштта, генерал подписать йина иштта цӀа веара со, кхуза ДОСААФе, вай гӀала тӀехь яра Грозный аэроклуб, ДОСААФ СССР. Иштта, цхьа а клуб яцара, хӀунда аьлча СССР. Кхузахь кечбора, ЧӀогӀа дика клуб яра хьуна иза? Йо, цхьаъ ма ю, всесоюзный, кхийолуш. Кхузахь парашютисташ Ӏама беш для службы в армии. ТӀаккха подготовка, сборная, четыре командира Советского Союза, иштта кхузахь бара. Иностранцаш бахара, тхо цига доьгӀура. Асланбек, хьо цигахь волуш, училищехь волуш, цигара, полке вахча, эскаран училище вахча, нохчий, гӀалгӀай цхьа а вара хьоьца? Вара. ГӀалгӀай вара, со, второй эскадрилья вара. И гӀалгӀай кӀант Асканов, знаменитый вайн генерал Асканов, начальник Липецкого центра хилира тӀаьхьара. И вара доьшуш хьоьца, цуьнца дешна хьо хаза? Да, и первый эскадрилья вара, со второй эскадрилья вара. Цул тӀаьхьа нисбеллий хьоьца нохчий, гӀалгӀай? ХӀаъ. Цул тӀаьхьа бацара? Кхин нисбелла бац суна. Хьуна дика накъост нисвелла хилла хьуна, Асканов? А. Турпал, гӀараваьлла летчик. Дика ду, цул тӀаьхьа, оха бетте ДОСААФовский вен кхузахь волуш, кхузахь, хӀун белхаш бира, хӀун должность волуш? Со начальник социального клуба вара и подготовка, оха молодёжи яра для службы в армии. Сан Ӏама беш, парашют укладывать еш чу кхийсавелла для подготовки непосредственно десантные войска. И подготовка йолу. ТӀаккха сборная СССР и команда яра парашютистов, чемпионы мира и Европы, иштта кхузахь бара. Кхуза иностранцаш бахара. В частности, Турция дважды была, Германия трижды, иштта боху, тӀаккха тхо а доьгӀна по приглашению. Германия сборная вайн республики йигнера, цигахь выступать еш, хьалха иммигранташ боху, хьоьжуш муха ду, дика ду, дац, цхьа иштта дӀакхайкхийра кху хан. Асланбек, хӀора эпсара, полковника муххале а, дагахь дуьсу, цхьана полкехь хуьлу и, эскадрилехь хуьлу иза, хьоьца, хилла болчу дакъошций я хьан, аьлла вай, цхьацца случай. Хуьлу и тӀеман хьелашкахь хилла случай, хуьлу и, учебный полёташкахь, Ӏамор, полёташкахь йина. Цхьа иштта случай дагайогӀу хьуна? Дера. Къаьсттина. Случай самый дукха ю, ну, цхьа случай дагайогӀу суна. ХӀокху суьрта тӀехь ву, рубкалист бохуш. Виъ курсант волчохь. ХӀара ву лаьтташ гоьгӀна крайний. Ага. Иштта тхо и Ӏамош хенахь Ӏама а вина, и ша вохуьйту. ТӀаккха со воьдуьйту, ведущий. И ведомый вара. И нийса, ца лош, крен йора со, крен бохура, вайн агӀор да. АгӀор да. И зӀийма агӀор ма ду, кема иштта тӀе ма ду. ТӀаккха гуттар а цуьнга хьоьжуш, хьалха хьажаш, ма вадара со. И зӀийма тӀехь висий, цо, оборот тӀе а лой, скорость разгонять, шен хенахь оборот схьа а саьккхина, хӀула хахлой, ас тӀаккха, Кема саниг вахана, цӀовва цунна тӀехула ваьлла, 5-6 метров. И до сих пор хӀинца а дагадогӀу суна. И случайш дукха яра. Цул тӀаьхьа цуьнан дов дира цо, элира цо иштта? Вай дов дар пайда ма бац. И ша кхерам ма яра. И хьавеъча, милиша дов ца деш, хьайна са дӀа а, шолгӀа дийнахь и са дӀахӀиттира юха кхин лица цуьнга ца дойтуш, ну, психологически олу, и настроиться дайца. Ша хийра хир вара иза цу? Дера вара. Кеман тӀехь, хӀаваэхь бегаш вон бу. Делан бу. Цигахь зӀажимма, шен хенахь ца хьажий. О, ошибка олу гӀазкхийн маттахь, жизнь стоит. Ошибка может быть последней. Да, цундела ма бац, ошибка — это жизнь уже. ХӀара истребитель форма ю-кх? ХӀара самый, хӀара четвёртый курсехь ву со. Впервые на сверхзвуковых самолётах были, в 66-м году. Полки только начали поступать. Спаркаш яцара. Спаркаш боху хӀун ду, тӀехьа курсант, хьалха курсант, тӀехьа инструктор, иштта Ӏамор. И дац иза, только боевые. Тхо дукха Чешский, МиГ-21. Выше 11 тысяч хьалош хан, и высотный костюм йора. И костюм цигара йоккха юхуш. Асланбек, хьоьца, цхьаьна училищехь дешна, хьоьца цхьаьна полкехь тӀеман гӀуллакхаш дина накъостий. ХӀинца, цхьа а тайпа зӀе ю хьан цаьрца царна? Телефон тухуш, Дери. Москвахь, замполит полка волуш вай, кху Чечни, вара шен да болх бина, Шевцов бохуш. И генерал ву, и цо тилла, цуьнга туху. ТӀаккха сан бывший, лётчикаш буй, цара а етташ, Боронин самый, иштта дукха бу самый телефон еш, муха ву командир, хьо вист ца лохна тхуна бохуш, хьастагӀа 80-летие еш, телефон. Бара. И связь ю. Цхьаьна бакъдерг дийцича, уже дӀа а бевлла. ХӀун дийр ду, дуьне ду кхара? Дуьне ду, дуьне-м лаьттар дара. Вай дӀадоьлху. Амма иштта телефон тухуш хилча, мел къонло. Ма. Къонах дага а йогӀий, хӀетахь лелий дерг. И бакъ ду. Хазахета-кх къона. Асланбек ву полковник. А муха хир хьуна полковник звание ялар? ХӀа, со перевод йича хенахь подполковник ма вара. Азорин бохуш, вара начальник аэроклуба, да, Центральный парашютный аэроклуб ДОСААФ СССР. Харламов вара Герой Советского Союза, возглавлять еш вайн авиация ДОСААФ в Москве. И веана вара цо, тӀекхайкхина, иштта, хьо начальник хӀотто, доккху тхо, хьо реза валахь. Аса элира цуьнга, цхьана а со гӀиртина а вац, соьга делла должность, гӀуллакх ас дӀакхехьа, кхехьар ду. Иштта цо беседа а йина, приказ яьккхира, цо беседа еш, со замполётный Калининскехь ма вара. ТӀаккха кхуза гӀала тӀе перевод йира цо начальником. Кхузахь маса шарахь болх бира, вай аэроклубехь? Аэроклубехь, самый первый, ворхӀ шарахь. ТӀаккха хӀара вайн событеш йолаелла. Со дагадогӀу, полковник Вагаповый, сой, хӀара Асланбеккий, кхин цхьа масех накъост вара тхоьца цхьаьна. Тхо дахара, Диденан бӀаьрг туху лаьмнашка. Аргунский вай ущелье, ущелье цигахь. Со дагадогӀу цига доьлхуш. Сунженский, ой. Шина лам юккъехула иштта луьйра а деш, ахь дуьгуш кепа. Ма заманаш яра, ма заманаш яра. Яра, яра. Дика ду, Асланбек. Цигара запасе верара хьо оцу хенахь? ХӀара событеш йолаелча запасе верара хьо? Да, 91-м декабре. ХӀинца пенсионер, полковник, пенсионер ву хьо. Да, дукха вахна, да, дукха вахна. ХӀун ду? Дуьне ду хӀара иштта. Да. Тахана, аьлча, къоначаьрга. Тахана суна ца хаьа, уьш дукха бу-бац. Училищешкахь доьшуш, лётный училище хуьлу, кхин училище хуьлу. Асланбек, тахана кхайкха ма кхойкхий, школашка хуьлу, техникуме хуьлу, полковникаш тӀебаьхна, дакъа лаьцна болу ветеранаш уьш. Цхьана метте дӀакхойкхий хьо школе, институте? ХӀинца бакъдерг, могушалла йоцуш, сан хьалха сих-сиха школе, самый, гулбеллачу цигахь, Дела вахара, иштта вайн молодёжа а гуш. ХӀетахь сан форма яра, форма йохий. Ас, бакъдерг, форма нагахь бен ца йохура. Ала дашна и форма. Форма хьан, медалаш, орденаш ура тарло, церан лента а ца дуьсу цара, яггахь хьанаш. Вай кхузахь гӀала тӀехь хала хан йоцу хенахь, шелла везаш бу иза, ма дӀаяхьа со, документаш дара, сан коробкаш, сиха машен чу кхоьссина дӀаяхьа со, сан форма шифонер чохь ма яра доккхуш, ордена, медали, папаха, ца тӀе йохуш. Иштта делахь гӀазкхий вохуш ма бу чу. Форма гичи, зӀарима, бас я зӀарима. Хас цара хӀума ца дина, меттала снаряд кхетта бахара чу, лулахочара дуьйцу-кх, иштта цӀе яьлла, массо а хӀума яггахь со цигахь. Паркет ма яра чу йиллина. И йогуш, кхаро со хьаьжжа веача, вай, хӀумма а яц-кх, всё расплавленное, кхаьхьа дара-кх, корни, неӀ, цхьа хӀума я, аьшка неӀ ма яра, иза йохийна. Кхаьхьа дара, нах, хала зама яра. Къамелан кечам беш, ас элира Асланбеке, иштта хьуна военная форма хьажойши цхьаьнгга шига ала. Асланбек боху, ца оьшу, ца оьшу сан йоцу форма. Хьо полковник ву, вайна хаьа, хӀокху метта тӀехь шорта суьдуш ду хьан. Делахь ма дукха нахана вайша. Вайша, дера вайша. Дера вайша, дера вайша. Со курс елира вац, хӀунда аьлча сайн форма парадный, хьан делахь форма йохий вахара аьлча. ЦӀа вахана-кх со шена форма йохуш. Шена. Со йинчу. Цигахь висий, массарна ма хаьара. Асланбек, кегийрхой хир бу вайга хьоьжуш. Дукха а. Цаьрга ала хӀума доцуш ма вац ахь. Делахь, цхьа ши дош эр дара вай, кегийрхой вуй. Образованный ву, деш кегий нах бу. Дийнахь дӀахьедар ду, хӀунда аьлча вай знаменитость хӀун яра вай Кавказехь? Вай воины мы. Из поколения в поколение вай дӀадоьдуш ду и. Иза вай образованный хила молодёжь ю. Иштта дешалахь, деша а деша. ДӀа а тасалахь, балха дӀа а таса, дика шен болх беш. Делахь, со иштта балха воккха нах хала бахка, церан ойла а еш. Иштта дӀавахча вай жима къонах, суна чӀогӀа хазахетара. ХӀунда аьлча гой хьуна, вай, паччахь, Рамзан Кадыров, суна дика, сан бӀаьргашна а хьуна а гуш, хӀара гӀала цӀа ма ю. Сталинград санна ма яра. Яра кхин оьшуш ю вайна. ХӀунда аьлча вайн гордость ю хӀара, тахана телевизор гойтуш ю, баьхкина туристаш вуй, чистота Грозного, туристаш тӀаьхь-тӀаьхьа тӀекхеташ ма бу. Вай массарна а метта, оьзда хир, корта вахча, цхьаннена а ца беза. Хьан екъна дӀалена, оьзда хир, дика хир нахаца. Кхин хӀума ца оьшу нахана. Асланбек, вайши вевза 30, 32 шо ду цӀахь иштта дагардеш хиндера суна. Суна хьо тохара дера дагго. Мелла а 30 шо дӀадаьхкича вон хир вара. И дагайогӀу суна тӀаьрсиг йолу цхьа куртка яра, кху лётный куртка. Я, басу ма яра, ма яра. Гуттар а и хилар. Вот. Оцу веза хиларчу Дала дика могушалла а йолуш, дуккха шерашкахь тхуна ваха вара, Асланбек. Хьо санна болу кӀентий вай халкъана оьшу, вай махкана оьшу. Суна луур дара, дисса ахь Нохчийчоь полковникаш хуьлийла. Важа, дукха хир бац. Важа ахь Ӏилманчаш хуьлийла. Иштта ду. ХӀун баркалла. Дела, Хьамзат, аса цхьа хӀума эр дара. Суна мел хезира. Вай къам, массанхьа метта лор, хан маца яьлла хаьий хьуна. Хьуна-м дика хаьара самый. Афганские события. Вай кӀентий цӀом беш. Не было случая, цхьа случай яцара, чтоб предал вай нохчийн кӀант, цхьа случай яцара. Вай кӀенташа, шаьш тӀемалой дуйна, оха шина тӀамехь гайтина. Да. Гайтина, Ӏаламат йоккха, пачхьалкх эскар чу деъча, и юха а доьгӀна, и эша а деш. Нохчийн кӀентий иштта, тӀом баьлча, котор йолуш бу. Корса вац Ӏавар. Вац Ӏавар болуш бац, Дала мукъалахь. Яхьъял кӀентий дукха бу вай. Дика ду. Баркалла, Дела реза хуьлда, Асланбек. Массарна хуьлда. Дела реза. ДоттагӀий, цу тӀехь къаьстар ду вай, гур ду вай доьгӀнехь.